Singx Nzung 28 zaang da'yietv. O Ziouv aah! Yie heuc jienv meih, yie nyei la'bieiv aah! Tov meih muangx yie, maiv dungx zoux hnangv m'normh ndung nziex meih maiv dau yie. Yie ziouc hnangv njiec yiemh gen wuov deix mienh nor. Da'nyeic, tov muangx haiz yie daux gaux, heuc jienv tov meih tengx, dongh yie sung jienv buoz, hungx jienv meih gauh cing-nzengc jiex nyei singx dinc tov nyei ziangh hoc. Da'faam, tov maiv dungx zorqv yie caux mienh waaic mienh, caux zoux orqv nyei mienh yietc njiec dingc zuiz. Ninh mbuo caux juangc laangz mienh gorngv baengh orn nyei waac, mv baac hnyouv gu'nyuoz ninh mbuo oix zoux doqc. Da'feix, tov meih ei ninh mbuo zoux nyei jauv, yaac ziux ninh mbuo zoux nyei orqv sic winh bun ninh mbuo, ziux ninh mbuo nyei buoz zoux nyei, yaac ziux ninh mbuo horpc zuqc duqv nyei tov winh bun ninh mbuo. Da'hmz, weic zuqc ninh mbuo maiv maaih hnyouv taaih Ziouv zoux nyei gong, fai ninh nyei buoz zoux daaih nyei, ninh oix baaic waaic ninh mbuo, yaac maiv ceix ninh mbuo jiex aqv. Da'luoqc, oix zuqc ceng Ziouv, weic zuqc ninh muangx haiz yie tov nyei waac. Da'cietv, Ziouv se yie nyei qaqv caux yie nyei torngv-baaih. Yie nyei hnyouv kaux ninh, ninh ziouc tengx yie. Yie nyei hnyouv yaac njien-youh haic. Yie ziouc baaux nzung dor-ziec ninh. Da'betv, Ziouv se ninh nyei baeqc fingx nyei qaqv. Ninh se wuonv nyei dorngx, njoux ninh longc youh orn daaih zoux hungh wuov dauh. Da'juov, tov njoux meih nyei baeqc fingx yaac ceix fuqv bun meih nzipc nyei mienh. Tov meih goux ninh mbuo hnangv goux ba'gi yungh mienh goux ninh mbuo nyei yungh nor. Tov yietc liuz dorh ninh mbuo. Singx Nzung 29 zaang da'yietv. Yiem lungh nyei zuangx fin-mienh aah! Oix zuqc ceng Ziouv. Oix zuqc ceng Ziouv nyei njang-laangc caux qaqv. Da'nyeic, oix zuqc ceng Ziouv puix ninh njang-laangc nyei mbuox. Oix zuqc zaangc Ziouv weic ninh cing-nzengc nyei mbuox njang-laangc haic. Da'faam, Ziouv nyei sing-qiex yiem wuov koiv gu'nguaaic. Njang-laangc nyei Tin-Hungh nyei qiex mbui hnangv mba'ong mbui nor. Ziouv nyei sing-qiex aengv buangv koiv. Da'feix, Ziouv nyei sing-qiex maaih domh qaqv. Ziouv nyei sing-qiex maaih hnaangx-daauh hlo haic. Da'hmz, Ziouv nyei qiex wuotv nauv si^ndaa zongh ndiangx. Ziouv wuotv nauv Le^mbaa^norn nyei si^ndaa zongh ndiangx. Da'luoqc, ninh bun Le^mbaa^norn geh dongz hnangv ngongh dorn ndiuh lungh, yaac bun Si^li^on Mbong dongz hnangv hieh ngongh gouv caan biu nor. Da'cietv, Ziouv nyei sing-qiex njopv cuotv benx domh mbietc. Da'betv, Ziouv nyei sing qiex ndanc dongz deic-bung-huaang. Ziouv nqamv dongz Kaa^ndetc nyei deic-bung-huaang. Da'juov, Ziouv nyei qiex ndanc domh mba'ong zueih ndiangx, yaac bun lomc nyei ndiangx-normh biouv nzengc. Yiem ninh nyei singx dinc nyei yietc zungv mienh yaac heuc jienv njang-laangc. Da'10, Ziouv zueiz jienv weic gunv mbiungc-suiv-imx. Ziouv zueiz jienv weic yietc liuz zoux hungh. 11, tov Ziouv ceix qaqv bun ninh nyei baeqc fingx. Tov Ziouv ceix fuqv bun ninh nyei mienh duqv baengh orn.